Kuv yog tus nyab nej tsis nyiam mam yuav lwm tus los tsim. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no kuv Paj Huab Channel yuav los ntsib nej dua. Yuav los muaj ib zaj me neej neeg los ib zaj dab neeg sau tuaj ntawm ib tug me viv ncaus los ib tug niam tsev. Koj kuj sau tuaj hais tias koj zaj neej neeg no yog ib zaj neej neeg uas tu tu siab kawg nkaus li thiab. Es thov kom kuv pab muab coj los tham thiab piav rau peb mloog los lub caij lub nyoog rau saum huab saum cua no. Es thov zam txim tag nrho rau nej cov niam cov txiv thiab nej tsev neeg sawv daws. Txawm hais tias kuv ho tau hais qhov twg uas tsis yog thiab hais tau tshaj zog lawm los thov nej zam lub txim. Tus me niam tsev no koj kuj sau tuaj ntau ntau tas zog tab sis mas ntshe kuv yuav los hais li qhov kuv hais tau xwb. Es thov koj zam lub txim rau kuv thiab es kuv yuav hais qhov twg tsis txog los thov koj zam txim rau kuv. Es thov nej sawv daws sib cog los nrog kuv mloog tus niam tsev ntawm no zaj neej neeg thaum pib kom mus rau thaum xaus nawb mog. Tus niam tsev ntawm no koj kuj sau tuaj hais tias lub sij hawm ntawd peb yim neeg yog ib yim neeg muaj nyiaj na. Kuj yog ib yim neeg muaj nyiaj, lub sij hawm ntawd ces kuv muaj hnub nyoog li 17 xyoo. Kuv muaj hnub nyoog li 17 xyoo ces lub xyoo ntawd yog xyoo tshiab 30. Kuv thiab kuv cov phooj ywg peb mus ua si nyob rau ntawm ib lub tshav pob. Peb mus ua si nyob rau ntawm ib lub tshav pob ces kuv tseem mus ntsib kuv tus txiv los yog kuv tus hluas nraug no na. Lub sij hawm wb sib ntsib ntawd ces yog lub sij hawm uas tab tom noj peb caug. Los tej laus hais tias yog lub sij hawm nrhiav txij nrhiav nkawm no no, ces wb los sib ntsib nyob rau hnub ntawd ces kuv tus hluas nraug no lawv kuj yog yim neeg uas txom nyem thiab, kuj tsis muaj luaj twg thiab na, tab sis mas nws kuj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ua zoo nraug thiab. Yus ntsib nws ces nws yeej zoo nraug kawg li lawm thiab, ces wb tseem sib pom ces wb tseem sib nyiam. Ces hnub ntawd wb tseem mus pom pob ib hnub ua ke no, pom pob ib hnub ua ke ces wb los txog nram tsev ces kuv niam tseem hais rau kuv tias kuv tus hluas nraug nws nyob rau qhov twg thiab nws niam nws txiv hu li cas, ces kuv tseem qhia rau kuv niam tag ces kuv niam hais rau kuv tias koj tus hluas nraug no nws niam thiab txiv quav quav yeeb tas zog lawm. Niam thiab txiv quav quav yeeb ho me nyuam coob coob tas zog es thiab lawv txom txom nyem ces koj txhob tham na. Ces kuv hais rau kuv niam tias ua li os mam li tsis tham lawm, tab sis mas kuv lub siab yeej tseem tseg tsis tau. Ces kuv yeej tseem nyiag tham los tas li no, ces wb sib sib tham los tau ib ntus, ces kuv tus hluas nraug no thiaj hais rau kuv tias wb twb sib tham los tau ntev lawm thiab ces kom wb sib sau ua neej. Ces kuv thiaj hais rau nws tias kuv niam thiab kuv txiv lawv twb tsis pom zoo wb sib yuav, es xyov wb puas yuav sib yuav tau, es yog thaum twg kuv niam thiab kuv txiv lawv kam wb mam li sib yuav no. Thiab tam sim no kuv tseem yog ib tug ntxhais xwb, kuv tseem tsis tau txawj khwv noj khwv haus, es cia kom kuv txawj khwv noj khwv haus tso kuv mam yuav txiv. Ces nws tsis kam li no, nws yeej tias kom wb cia li sib yuav xwb, ces kuv tsis kam yuav nws. Ces tag kis ntawd nws hais rau kuv tias koj tsis kam yuav kuv los kav liam los mas. Ces tag kis ntawd kuv thiaj li mus kwv dej no. Kuv mus kwv dej txog rau nram pas dej ces tseem pom nws thiab nws ob tug phooj ywg nyob rau nram pas dej, nkawd hais rau kuv tias cas kuv tuaj lig yuav luaj. Ces kuv tseem hais rau kuv tus hluas nraug ntawd tias es kuv twb tsis paub tias nej tuaj es kuv yuav tuaj lig tuaj ntxov los yog nyob ntawm kuv na, es nej pheej yuav noog kuv ua luaj li. Kuv hais li ntawd rau lawv vim tias thaum ntawd kuv yeej ntshai nws lawm. Nws tab kom wb sib yuav ces kuv yeej ntshai nws lawm no, ces kuv twb ntshai tsam peb lawv txhom kuv los yog lawv ua li cas rau kuv. Ces kuv tseem ce dej tsuag tsuag ces kuv tseem muab lub thoob, muab txoj hlua coj los vas kiag rau ntawm lub thoob tias xab maim ntawd mas peb tseem ev dej xwb. Ces tseem muab txoj hlua coj los vas kiag rau ntawm lub thoob ces tseem muab lub pob dua sia kiag ces tseem muab lub thoob dej txawb kiag saum lub pob dua ev los mus tsev. Ces kuv tab tom ev kiag sawv tsees ces kuv tus hluas nraug tseem hais rau kuv tias, Ub, hnyav hnyav yuav muab rau kuv mam ev, es koj mam li mus nquas xwb. Ces kuv tsis kam na, kuv hais tias, Ub, kuv tsis kam os, kuv mam li ev kuv xwb, sib sib xwb thiab peb lub tsev los nyob tsis deb xwb ces kuv mam ev kuv. Ces kuv tus hluas nraug tsis kam na ces wb sib chua ces nws muab kuv txoj hlua dej chua kiag cia, muab kuv thoob txawb kiag rau tim lub nyuag txee. Vim tias xab maim ntawd ces peb cov hav dej, yog cov pas dej yus hauv no ces lawv yeej muaj ib lub txee, lawv yeej mus txua ib lub txee txawb rau ntawd. Ces thaum koj mus ces koj ce dej puv ces koj muab lub thoob nqa mus txawb rau saum lub txee ces nws siab tsawv thiab ces koj tab tom zoo zoo ev dej. Ces lub sij hawm ntawd ces nws muab rov qab mus txawb kiag rau saum lub xees na, ces nws ob tug phooj ywg los tuav kiag kuv ob sab tes. Los tuav kiag kuv ob sab tes ces thaum ntawd ces lawv cia muab kuv nqa hlo los mus lawm, ces kuv qw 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 quaj qw los tsis muaj neeg pab tsis muaj neeg hnov. Ces kuv thiaj li los yuav nws na. Thaum ntawd kuv los txog tsev ces kuv tsis kam yuav nws, tab sis nws hais kuv tias, wb twb sib sib hlub thiab, wb twb ua nkauj ua nraug zoo zoo es ua cas kuv yuav ua cuag li ntawd rau nws, kom kuv cia li nyob twj ywm es wb lub neej thiaj li zoo tsis txhob qw qw. Ces lawv wb niag tsev los nyob tsis deb ntawm wb niag pas dej ntawd thiab, ces twb mus txog ntawm lawv lub tsev lawm. Ces thaum mus txog ntawm lawv lub tsev ces thiaj li lwm qaib no, nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li lwm qaib rau wb tag, ces wb thiaj li mus sau wb lub neej. Lub sij hawm ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem kuv tas zog. Nkawd tias kuv yog ib tug ntxhais tsis txim txiaj es yog kuv lub neej tsis zoo es yuav ua li cas. Tab sis thaum ntawd kuv ntseeg kuv tus txiv hais tias nws hlub kuv tshaj. Kuv ntseeg nws hais tias nws hlub kuv tshaj thiab nws ua zoo tshaj rau kuv, nws yog tus hlub kuv tshaj lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej yog tus muab txoj sia rau kuv. Tab sis nkawd nrog kuv nyob tsis tau laus, nkawd tsuas yog nrog kuv nyob loj xwb ces kav liam ua ib siab. Ces kuv thiaj li mus sau kuv lub neej, ces kuv mus yuav kuv tus txiv no tau ib xyoos. Tau ib xyoos ces xyoo ntawd kuv tab tom muaj ib plab me nyuam na. Thaum kuv muaj ib plab me nyuam ces kuv mus ua tsis tau teb lauj. Kuv tus me nyuam no los muaj muaj mob, thaum kuv muaj nws ces kuv yeej muaj muaj mob rau kuv tus kheej tas zog li. Ces kuv nrog kuv tus txiv mus ua tsis tau teb, ces kuv pheej nyob hauv tsev ces niam pog thiab txiv yawg los los ntxub ntxub kuv, lawv tsis nyiam kuv kiag li thiab. Yog kuv ua tau zaub tau mov ces lawv yeej tsis noj, yog kuv noj tag lawv mam li los noj xwb, ces peb yeej ua li ntawd. Ces nyob nyob li ntawd los tau ob peb hlis tom qab ces kuv tseem los so. Ces kuv tseem los so no, ces kuv los so ces niam pog thiab txiv yawg lawv ntxub ntxub kuv tas zog, lawv thiaj tsis kam tau qaib rau kuv noj. Lawv thiaj tsis kam ntxhua kuv tej khaub ncaws, kuv tus txiv niaj hnub mus ua teb twb tsis los tsev li. Ces kuv hais rau kuv tus txiv tias wb twb muaj me nyuam thiab wb lub neej txom txom nyem ces kom nws los pab tu kuv, es kom kuv zoo tsuag tsuag es wb mam li mus khwv, vim tias kuv tus me nyuam los tseem me, thiab kuv tsis xav ua hauj lwm hnyav hnyav yog kuv nyob nruab hlis. Ces kuv tus txiv tias liaj teb fab fab tas zog ces kom kuv nyob es niam pog thiab txiv yawg nkawd tu kuv, es tu tau li cas ces ua li ntawd xwb, vim tias nws los liaj teb ntau ntau thiab nws nyuaj nyuaj siab thiab. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd nrog kuv nyob los nkawd yeej tsis nyiam kuv li, tsis paub tias yog cas lawv ho tsis nyiam kuv. Kuv yeej ua zoo tshaj plaws li no, kuv tus me nyuam wb nyob nruab hlis tau 10 hnub xwb. Tau 10 hnub xwb ces niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej kom kuv mus ev dej los ua hauj lwm pub qaib pub npua tas li. Thaum ntawd yus yog ib tug nyab, yus tsis ua niam pog thiab txiv yawg txib lawm, koj tsis ua los tsis zoo. Koj ua los yus yuav ua mob ua nkeeg rau koj tus kheej, nws yuav ua phaj nyaj rau koj tus kheej xwb. Ces thaum ntawd kuv tsis pom qab yuav ua li cas ces kuv thiaj li ua cov hauj lwm ntawd na, kuv thiaj li mus ev dej. Lub sij hawm ntawd ces kuv tseem qhov yug me nyuam tau 10 hnub xwb, kuv lub cev tseem tshiab tshiab tas zog. Ces kuv thiaj li mus ev dej no, kuv mus ev dej los kuv twb ntshai ntshai tsam niam pog thiab txiv yawg cem, thiab kuv ntshai ntshai tsam kuv lub cev ho puas thiab ces kuv yeej ev ib nyuam qab thoob nyuam qab thoob, ib hnub no ces kuv ev ob peb lwm kom puv lub niag thoob loj, kom niam pog thiab txiv yawg nkawd tsis txhob cem kuv. Ces thaum ntawd kuv tus txiv los txog, nws hais rau kuv tias ua cas kuv pheej yuav ua hauj lwm tag npaum li. Kuv yuav qhia niam pog thiab txiv yawg nkawd hais tias nkawd ua li no no rau kuv, los kuv ntshai ntshai tsam nws ho tias yog kuv dag thiab, tsam niam pog thiab txiv yawg nkawd ho tsis nyiam kuv thiab. Ces kuv yeej tsis qhia nws, kuv thiaj hais rau nws tias twb yog niam thiab txiv nkawd khwv khwv es nkawd twb ua tsis tau thiab, ces kuv thiaj li mus pab nkawd ua xwb. Kuv yog ib tug nyab uas kuv hlub hlub cov yau tas zog na. Thaum ntawd peb cov yau ces tseem me me xwb, twb cov uas me me quav xwb tsis tau paub tab dab tsi li. Coob coob kawg nkaus tab sis twb cov tsis paub tab xwb. Lub sij hawm ntawd ces kuv yeej ua zaub mov rau lawv noj. Wb niam txiv wb khwv tau li cas wb yeej muab rau peb siv li ntawd. Hais txog ntawm wb cov kwv thiab wb cov muam ces yeej yog wb cev nkaus nkaus xwb. Nyiaj 100 tsav yam ces yeej yog kuv cev, khaub ncaws hnav los yeej yog kuv yuav xwb, kuv yeej ua zoo tshaj plaws li. Twb tsis nyiam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis nyiam kuv, vim tias nkawd quav quav yeeb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los tsis tshua nyiam thiab. Thaum twg wb mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd yeej cem kuv tias cas yuav tau ib niam Hmoob quav yeeb tag npaum kws tau nyiaj mus cas los twb tsis txaus rau niam pog thiab txiv yawg coj mus yuav yeeb haus es yuav ua li cas ua neeg nyob me ntxhais. Thaum ntawd kuv thiaj hais rau kuv niam tias kav liam os, yus lub neej ces qi muag nti, es yus ua tau li cas ces kav liam ua li ntawd xwb, yus lub neej tsis xav mus ob peb tom. Kuv thiaj hais li ntawd rau kuv niam no, ces kuv tus txiv no nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus thiab. Ces muaj ib hnub peb niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob hauv tsev no, nkawd nyob hauv tsev ces nkawd tseem muab qaib tua noj. Nkawd tseem muab qaib tua noj, hnub ntawd nkawd nyob ces nkawd tseem muab txhom qaib tua noj no, ces peb mus teb tag lawm. Ces hnub tom qab ces niam pog thiab txiv yawg nkawd tsis kam nyob hauv tsev, nkawd yeej yuav mus teb xwb, ces tseem nrog kuv tus txiv mus teb. Ces kuv tus me nyuam wb tseem nyob zov tsev, hnub ntawd ib hnub ces tsaus ntuj niam pog los txog, niam pog tias cas tsis pom niam pog ob tug qaib lawm, es puas yog kuv nyob hauv tsev kuv muab tua noj lawm? Ces kuv hais tias kuv tsis tau tua thiab kuv tsis nco qab pom thiab, vim kuv nyob los kuv yeej pub qaib zoo zoo thiab yeej tsis pom pub nag hmo los lawm. Thaum peb mus teb los txog ces kuv yeej mus pub qaib na, tab sis yeej tsis pom ob tug qaib ntawd lawm. Ces kuv thiaj li hais rau niam pog tias yeej tsis pom ob tug qaib ntawd thaum nag hmo tsaus ntuj los lawm, es tsis paub tias yog muaj neeg phem nyiag los yog ua li cas lawm. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej hais tias yog kuv muab tua noj lawm xwb, nkawd yeej liam zias rau kuv xwb. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd ua heev rau kuv na, ces nkawd yeej hais rau kuv tias yog kuv muab ua tua noj lawm xwb ntag. Nkawd ob tug qaib ntawd yog ob tug qaib zoo zoo tas zog, yeej tsis muaj tub sab nyiag thiab, peb nyob rau ntawm teb chaws npab noj ntawd, ces yeej tsis muaj leej twg nyiag, yog tsis muab tua noj ces yeej tsis muaj leej twg nyiag li. Ces kuv hais mus cas los niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej hais tias yog kuv muab tua noj lawm xwb. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj li mus nrhiav tsuag tsuag rau nram qab vaj, ces muaj ib pawg plaub no, muaj ib pawg plaub nyob rau nrad. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj hais rau kuv tias yog kuv muab tua noj lawm es kuv thiaj coj mus zais rau nrad. Ces thaum no nkawd liam tias yog kuv tub sab no, ces kuv tu tu siab tas zog thiab kuv tus txiv los cia li tsis ntseeg kuv li lawm. Ces kuv tus txiv hais rau kuv tias yog kuv twb muab coj mus tua noj lawm tiag tiag ces kom kuv cia li qhia xwb. Ob tug qaib es kuv noj kuv yuav cas noj tag mas, yog kuv tua coj mus rau niam tais lawv noj lawm. Ces kuv hais mus cas los kuv tus txiv tsis nkag siab li lawm no, kuv yim hais ces nws yim ntxub kuv lawm xwb. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej ua zaj ua ntxeev kom kuv tus txiv no nrug deb ntawm kuv zuj zus, thiab nkawd yeej txwm tsis nyiam kuv vim kuv ib tug nyab uas kuv nyiam ua raws li qhov tseeb na. Kuv tsis nyiam yog ib tug nyab uas yuav txawj txawj dag, kuv ib tug nyab kuv nyiam ua raws qhov tseeb. Qhov twg yog kuv hais qhov ntawd, qhov twg yog kuv yuav qhov ntawd xwb. Ces peb niam pog thiab txiv yawg nkawd mas yog ob tug neeg uas txawj txawj dag tas zog na. Ces peb nyob tsis haum ua ke lauj. Ces thaum ntawd niam pog nkawd liam ntseeg tias kuv nyiag qaib tau noj, ces peb thiaj li sib hais ib zaug. Niam pog thiab txiv yawg nkawd kom kuv cia li them na, ob tug qaib no ces kom kuv cia li them li 5 xeem rau nkawd. Kuv them 5 xeem rau nkawd ces peb plaub ntug tag xwb, yog kuv tsis them ces coj mus hais rau tom neej tsa. Ces lub sij hawm ntawd kuv yeej tsis tau nyiag tiag los mas, tab sis kuv tsis xav kom muaj teeb meem. Kuv tsis xav kom muaj teeb meem tshwm rau tom kuv cov neej tsa vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv ib txwm yeej tsis nyiam kuv tus txiv no. Ces kuv tsis xav kom kuv lub koob npe nrov ncha mus txog rau kuv niam thiab kuv txiv. Ces kuv thiaj hais rau niam pog thiab txiv yawg nkawd hais tias kuv yeej tsis tau nyiag tiag tiag. Cog lus rau lub ntuj los yeej tau hais tias kuv tsis tau nyiag, tab sis yog neb kom kuv them nyiaj rau neb los kuv yeej them. Kuv yeej txaus siab them no, kuv yeej txaus siab them rau neb, tab sis kuv them rau neb tsis yog kuv them qhov kuv nyiag qaib noj na, tiam sis kuv them qhov vim hais tias neb yog niam yog txiv, tej zaum neb tsis muaj nyiaj siv lawm thiab es neb thiaj li no xav tau nyiaj xwb. Tab sis hais rau neb ua niam ua txiv hais tias neb xav tau nyiaj neb taij kuv zoo zoo. Neb hais kuv zoo zoo tias nyab, kuv tsis muaj nyiaj, thov koj ib qho nyiaj coj kuv, rau kuv coj mus yuav noj los yog yuav yeeb haus. Ces kuv yeej muab rau neb na, tab sis neb xav tau nyiaj neb tsis ua zoo hais, neb tseem liam tias kuv tub sab thiab. Los tsis ua cas, kuv mam muab nyiaj rau neb, neb noj qhov nyiaj no xwb nyiaj yuav tsis pluag kuv luaj twg thiab. Thaum ntawd ces kuv chim chim tas zog ces kuv thiaj hais li ntawd rau, ces kuv tus txiv hais rau kuv tias, koj ib tug poj niam phem tshaj plaws, koj twb nyiag qaib tua noj lawm, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom koj muab nyiaj them nkawd xwb, vim tias nkawd los laus thiab nkawd khwv khwv tas zog nkawd qhov tu tau tus qaib ntawd xwb, es koj txawm sim muab no tua noj lawm. Ces kuv tus txiv los ces cem kuv tshaj plaws, niam pog thiab txiv yawg los ua qhov muag dub nciab rau kuv. Ces hnub ntawd kuv quaj quaj tas zog ces kuv tseem mus ev dej no. Kuv mus ev dej rau ntawm lub pas dej ces muaj peb tug niam hlob, nws ho tuaj mus ev dej thiab ces nws hais rau kuv tias, ua cas kuv pheej hnov nej sib cav ua luaj, yog muaj teeb meem dab tsi? Thaum ntawd kuv thiaj hais rau tus niam hlob ntawd tias tsis muaj dab tsi os, twb yog hnub no kuv nyob hauv tsev, niam thiab txiv lawv mus tom teb los txog lawv hais tias nkawd ob tug qaib pawv lawm, yog kuv muab tua noj lawm no, tab sis kuv tsis tau tua, thiab kuv yeej tsis pom nkawd ob tug qaib ntawd thaum nag hmo tsaus ntuj los lawm. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj ua heev kom kuv cia li them nyiaj rau nkawd xwb. Ces tus niam hlob no tseem hais rau kuv tias, o, los ob tug qaib zoo li cas mas? Ces kuv tseem qhia tias ob tug qaib ntawd ib tug ces txaij txaij liab ho ib tug txaij dawb no. Ob tug qaib ntawd ces yeej yog ob tug qaib uas tab tom zoo ntim su xwb, tsis loj luaj twg thiab. Tiam sis mas xyov tsis paub tias yog cas ho muaj ib pawg plaub nyob rau nram qab vaj ho thooj thooj ob tug qaib ntawd thiab. Es tsis paub tias yog tub sab muab nyiag tua noj es lawv nqa tuaj hliv rau nrad los yog ua cas. Ces tus niam hlob no tseem hais rau kuv tias, o, los es nag hmo kuv twb pom koj niam thiab koj txiv nkawd noj nqaij kawg. Thaum nag hmo tav su kuv tuaj qiv hlau coj mus nthua nroj ntawm qab sib taug na, es peb lub qab sib taug ntawd fab fab tas zog ces kuv tseem tuaj mus qiv hlau ntawm koj niam nkawd coj mus nthua nroj ces kuv tuaj txog kuv yeej tsis pom koj niam thiab koj txiv nkawd tab tom tua ob tug qaib thiab. Ob tug qaib ntawd ib tug txaij txaij liab ib tug txaij dawb li koj hais tiag nyab. Es puas yog ob tug ntawd xwb mas? Es nag hmo koj niam nkawd, kuv tuaj nrog nkawd tham ntev ntev ces koj niam nkawd twb tua qaib tau ces nkawd twb muab cov ploj qaib ntawd coj mus hliv rau puag nram qab vaj. Ces nkawd twb coj mus hau siav siav tab sis nkawd ho tsis hu kuv nrog nkawd noj ces kuv nrog nkawd tham tham ces kuv ho tseem los tsev thiab. Kuv ho tsis paub tias yog ua dab tsi tab sis tag kis no kuv pheej hnov nej sib cav tas zog hais tias qaib pawv lawm, qaib pawv lawm no yog ua cas no. Kuv thiaj hais rau tus niam hlob ntawd tias yog tsis paub li thiab os. Niam thiab txiv nkawd mus teb los txog ces nkawd cia li hais li ntawd xwb es nkawd tias nkawd ob tug qaib ntawd ces kom kuv them 5 xeem rau nkawd. Es tej zaum yog kuv muab nyiag tua noj lawm xwb ces kuv yog tus nyob hauv tsev ces tseem kuv tsis tau ua los kuv yeej yog tus txhaum. Ces kuv thiaj li them nyiaj rau nkawd ces tus niam hlob thiaj hais rau kuv tias, o, los es kuv twb pom ob tug qaib ntawd yeej yog koj niam nkawd tua tiag tiag, tej zaum ntshe yog nkawd tsis xav hlub koj, nkawd xav ua phem rau koj xwb os kav liam. Yus twb paub lawv siab lawm ces yus kav tsij ua es kav tsij ua zoo zoo xwb na. Ces kuv xav tias ho tej zaum tag rau qhov ntawd xwb cas tsis tau tsis ntev tom qab no, ces kuv tsis paub tias yog cas niam pog nkawd ob xeem nyiaj ho los nyob tau hauv kuv lub hnab. Vim tias hnub ntawd peb mus teb ib hnub los na, peb mus teb ib hnub los ces sab sab tas zog. Ces niam pog txawm los hais rau kuv tus txiv wb tias wb puas pom nkawd li nyiaj. Es cas kuv niam pog ob xeem nyiaj pawv lawm thiab es yog muab tso rau qhov twg los yog leej twg nyiag lawm. Ces kuv tus txiv wb hais tias, o, wb tsis paub thiab na, wb nyuam qhuav mus tom teb los xwb ces wb tsis tau paub thiab. Vim tias lub sij hawm ntawd ces kuv ho tau nkag mus rau hauv txaj lawm. Kuv nkag mus rau hauv kuv lub txaj na, kuv yeej nkag mus rau hauv kuv lub txaj kuv ho mam tawm los thiab. Kuv mus teb los txog ces kuv tseem mus nqa khaub hlab los qhwv kuv tus me nyuam. Ces kuv tseem mus rau hauv txaj ces kuv tawm los ces niam pog hais rau kuv tias, nyab, koj puas pom kuv li nyiaj na? Kuv qhov nyiaj xyov ob xeem liam na, es cia li tsis pom lawm. Tsis pom tau ob peb hnub no lawm, tej zaum ntshe yeej muaj neeg siab tsis ncaj thiab tes tsis ncaj nyiag lawm xwb los mas. Niam pog yeej hais cuag li kuv nyiag xwb, ces kuv tseem hais rau niam pog hais tias, o niam, tsis nco qab pom thiab, vim tias tag kis no ces peb ho sawv ntxov ntxov mus ua teb lawm, thiab peb ho los lig lig xwb ces ho tsis nco qab saib thiab es tsis pom koj li nyiaj thiab los. Ces niam pog hais rau kuv tus txiv tias tej zaum ntshe yog nyab nyiag lawm xwb los mas, vim tias kuv nug kiag xwb mas nyab ua ntsej muag ntshaus tag li na. Tiam sis niam pog dag xwb, kuv yeej tsis tau ua ntsej muag ntshaus, kuv yeej nyoog hais tias kuv tsis tau, kuv yeej lees txais txhua yam tias kuv yeej tsis tau ua. Txhua yam dhau los niam pog hais tias yog kuv ua ntawd yog niam pog ib liam nkaus nkaus xwb, kuv yeej tsis tau ua li niam pog hais li no. Ces niam pog hais tias yog kuv nyiag lawm xwb, yog tsis ntseeg ces kom kuv tshawb hauv kuv lub hnab xwb. Ces kuv tus txiv tias, o, peb los nyuam qhuav mus teb los ib yam xwb, tej zaum nyab yuav tsis tau nyiag thiab os, nyab yeej tsis lam nrawm npaum li ntawd. Ces niam pog tias, o, es twb tsis nyuam qhuav pawv hnub no ne, nws yeej pawv nws ob peb hnub los lawm na. Tej zaum nyab yeej nyiag nyab tso hauv hnab lawm es no peb tsis paub xwb os, cia li mus tshawb nyab lub hnab xwb. Thaum ntawd kuv kuj muaj nyiaj nyob rau hauv yog 1 lab thiab. Tab sis kuv muab ntsaws rau kem me sab hauv, hauv lub hnab loj nyob rau sab hauv lawm. Ces ob xeem no nws ho nyob kem rau sab nraum no, kuv los kuj tsis paub thiab. Ces niam pog ua heev tas zog ces niam pog tseem mus nqa kiag kuv lub hnab tuaj tshawb. Nqa kiag kuv lub hnab tuaj tshawb na, tshawb tsuag tsuag tag nrho pom kiag ob xeem nyob rau hauv na. Ces thaum no kuv tus txiv los ntsia kuv qhov muag dub nciab, niam pog thiab txiv yawg los ntsia kuv qhov muag dub nciab. Thaum ntawd ua rau kuv poob siab loj tshaj plaws uas hais tias ua cas niam pog ob xeem nyiaj ho nyob rau kuv lub hnab. Es kuv ho tsis nco qab tshawb kuv lub hnab tias yog ua cas ho muaj nyiaj nyob rau hauv thiab. Ces niam pog ces cem kuv taw tias nkis rau kuv ntsej muag tias, ntsej muag nyab tub sab, ntsej muag nyab xob txhiaj, thaum tau koj los nrog peb nyob hauv peb lub neej no ces peb lub neej tsuas muaj xob txhiaj thiab tsuas muaj tub sab zuj zus tuaj mus xwb. Es tub, tub, pam xeeb mus yuav nyab tsis rua qhov muag kom loj me ntsis, xaiv tej tug nyab kom zoo. Es mus yuav nyab ho yuav tej tug nyab tub sab, tug nyab xob txhiaj no los nyob hauv peb lub neej. Thaum muaj koj tus nyab no los ces koj txiv wb yeej mob tas li vim yog nyab xob txhiaj. Thiab koj tus nyab tub sab ces los txog ces nyiag li nyiaj tas li xwb, zoo li ntawd ces yuav tsis tau na. Yuav tsis tau nws lawm es cia li tso, koj cia li nrauj nws xwb. Yog zaum no thiab ces yog zaum thib ob lawm na tub na. Tshaj no ces koj txiv wb yuav tsis tau koj tus nyab no lawm. Yog koj tsis nrauj nws ces wb tsis lees koj tias koj yog wb tus tub. Thaum ntawd kuv tus txiv los cem kuv tias, kuv yuav koj los txog tav no thiab thaum wb sib yuav kuv yeej xav tsis txog tias koj yog ib tug neeg zoo li no. Kuv xav tsis txog tias koj yog ib tug neeg tub sab es phem tag npaum no, koj yuav los nyiag kuv niam thiab kuv txiv nkawd tas li xwb. Thaum ntawd kuv thiaj li quaj kiag thov kuv tus txiv tias kuv yeej tsis tau nyiag tiag tiag. Kuv cog lus rau lub ntuj daim av hais tias kuv yeej tsis tau nyiag na. Kuv yeej tsis tau pom koj niam koj txiv nkawd qhov nyiaj ntawd tiag tiag. Ces niam pog teb loo kuv hais tias, cov neeg tub sab ces hais li koj tiag nyab, cov neeg tub sab ces lawv yeej hais rau ntuj rau teb li koj tiag. Cov neeg tub sab mas nws ntshai ntshai nws lub txim mas nws yeej muab lub ntuj thiab daim av coj los mus lav xwb os. Kuv hais li cas los niam pog yeej teb ntua teb ntua kuv xwb ces kuv tsis pom qab yuav hais li. Ces xyoo ntawd kuv tus me nyuam los kuj loj kuj muaj 2 xyoos lawm thiab, ces kuv tus txiv tsis hlub kuv lawm. Kuv tus txiv pib ua phem phem rau kuv thiab nws tham tham hluas nkauj, nws tsis ua zoo rau kuv lawm. Niam pog thiab txiv yawg los lawv yeej tsis nyiam kuv, lawv yeej ua qhov muag dub nciab rau kuv xwb. Ces wb lam sib sau los ua lub neej tau ib nyuag ntus ntxiv, ces kuv tus txiv no tham tham hluas nkauj tag zog lawm. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd mus rau nram nroog los na, mus rau nram nroog los ces niam pog kuj tseem yuav tau ob lub tsho los rau peb ob tug muam thiab. Peb ob tug muam ntawd mas kuj tiav me nyuam hluas nkauj nyob lawm thiab ces niam pog tseem yuav tau ob lub tsho los rau peb ob tug muam ib leeg ib lub. Cov tsho ntawd mas kuj yog cov tsho uas tawm tshiab thiab. Tiam sis kuv kuj tsis tau xav tias kuv yuav nyiam nkawd ob lub tsho ntawd. Ces thaum niam pog yuav los txog ces nkawd tseem muab nqa los rau kuv saib tias, nyab, puas zoo nkauj thiab? Ces kuv tseem teb rau nkawd tias, o, zoo nkauj kawg li os. Koj puas pab wb nyiam mas? Ces kuv tseem teb nkawd tias, o, zoo nkauj kawg, kuv kuj nyiam kawg li thiab. Zoo nkauj kawg li os. Kuv teb li ntawd rau nkawd xwb na, ces kuv teb li ntawd xwb ces tau ob hnub tom qab ces wb tus muam tiam sis tias tsis pom nws lub tsho li lawm. Nws lub tsho kuv niam qhov yuav mas tsis pom li lawm es xyov muab rau qhov twg li lawm thiab. Kuv tsis paub tias yog vim li cas niam pog thiab txiv yawg nkawd yuav nrhiav teeb meem rau kuv tshaj plaws li. Ces kuv los ces nkawd thiaj rov qab los nug kiag kuv na hais tias, nyab, cas tsis pom ntxhais lub tsho lawm? Lub tsho ne kuv yuav ntxhais nqa los rau koj saib na, cas tsis pom lawm, ntxhais nrhiav nrhiav. Es koj ho puas nco qab pom thiab puas yog koj muab yawm yuam kev los rau hauv koj txaj lawm? Ces kuv thiaj hais rau nkawd tias, o, kuv tsis pom thiab kuv tsis tau yaws na. Kuv tus me ntxhais wb cov khaub ncaws ces wb ho muab ziab rau sab tod, rau sab tom tog tsev ho kuv tus muam thiab kuv cov kwv lawv cov khaub ncaws ces los muab ziab rau nram qab sib taug. Ces kuv thiaj hais rau niam pog tias, o, peb cov khaub ncaws nyias twb ziab nyias, es kuv ho tsis nco qab pom tias seb kuv ho tau yaws yuam kev, tab sis tas li kuv paub mas kuv tsis tau yaws na. Ces niam pog cia li ua heev rau kuv tias yog kuv nyiag lawm xwb. Yeej paub hais tias kuv nyiag hauv peb lub tsev ces yeej tsis muaj leej twg, tsuas muaj kuv tib leeg uas thiaj li tes tsis ncaj nkaus nkaus xwb. Es yog kuv muab lawm ces kom kuv cia li muab los xwb. Ces kuv hais rau niam pog tias kuv tsis tau muab, kuv tsis tau nyiag kuv tus muam lub tsho tiag tiag, vim tias kuv yeej tsis tau nyiam lub tsho ntawd thiab. Thiab lub tsho ntawd xwb es kuv yuav nyiag mus ua dab tsi? Niam pog hais rau kuv tias, vim yog koj tsis muaj nyiaj yuav es koj ntshaw ntshaw es koj thiaj li nyiag los mas. Niam pog cia li nkag kiag mus tshawb rau hauv kuv txaj no, tab sis lub tsho ntawd kuv yeej tsis tau muab tiag tiag li. Tiam sis hnub ntawd kuv peb ho rov qab mus teb los thiab, ces lub tsho ntawd niam pog coj mus ntsaws rau hauv kuv pob tawb khaub ncaws rau puag hauv qab. Ces coj mus ntsaws rau puag hauv qab pob tawb lawm lauj. Ces niam pog mus tshawb tsuag tsuag pom kiag lub tsho ntawd. Ces niam pog hais rau kuv tias ne, cov neeg tub sab ces zoo li no tiag, nws tub sab los nws yeej tsis lees na. Coj mus ntsaws mas coj mus zais zoo tiag tiag, coj mus tso kiag puag hauv qab tub. Tab sis kuv xav hais tias tsis yog nws yog tus tso ces nws yeej tsis pom zoo tag mus ntawd. Vim nws yeej ua txuj mus muab kuv tej txaj tshawb ntxhov tag, muab kuv tus me ntxhais cov khaub ncaws mas cuam pov tseg rau ub rau no tag. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus txiv los tsis ntseeg kuv li lawm, lawv yeej tias yog kuv nyiag tus muam lub tsho. Ces kuv tus muam no hais rau kuv tias nyab, kuv ib txwm ntseeg koj siab. Yav tas dhau los ces kuv yeej xav tias tej zaum yog kuv niam nkawd dag xwb, tiam sis zaum no kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag hais tias koj nyiag kuv lub tsho lawm tiag tiag, koj tes tsis ncaj tiag tiag, koj yog ib tug nyab xob txiaj li kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais. Ces nws hais rau nws tus nus tias koj tsis txhob yuav nyab lawm os, nyab mas xob txiaj dhau lawm, thiab nyab tsis zoo li es txhob yuav nyab lawm. Ib tug nyab zoo li no xwb nyob los tsis tshav koj qhov twg tuaj no, nyob los tsis zoo qhov twg tuaj lawm, es koj txhob yuav nyab lawm. Hais li ntawd rau kuv tus txiv. Ces hnub ntawd los kuv tus txiv ua phem rau kuv tas zog, ces wb lub neej ces tsuas muaj sib cav sib ceg tas li xwb. Ces kuv tsis pom qab yuav hais li cas li lauj. Ces kuv tus txiv no thiaj li tham tham hluas nkauj. Ces xyoo ntawd ces nws tham tham hluas nkauj tas zog, ces tsis pom qab yuav ua li cas, hais tsis tau. Niam pog thiab txiv yawg los lawv yeej hais ib yam nkaus li thiab. Ces tsis pom qab yuav hais li lauj. Ces kuv thiaj mus hais rau cov kwv tij hais tias kuv tus txiv tham tham hluas nkauj, es ntshe wb lub neej yuav mus tsis tau lawm. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv hais rau kuv tias yog kuv nyob tau ces kuv nyob, kuv nyob tsis tau ces kom kuv kav tsij mus xwb. Lawv tus tub ces no lawv yeej tsis pub yuav kuv lawm. Tiam sis yog kuv ntshaw lawv tus tub es lawv thiaj li tsis pom qab yuav ua li cas. Ces thaum ntawd kuv tu siab nrho, kuv thiaj li ua ib siab khiav tawm hauv lub neej no mus. Kuv thiaj li ua ib siab es tsis yuav kuv tus txiv no lawm, ces kuv thiaj li coj kuv tus me nyuam thiab wb mus. Ces thaum ntawd wb thiaj li tau los sib nrauj na. Kuv tus txiv wb thiaj los sib nrauj. Lub sij hawm ntawd ces kuv tus txiv no nws yeej ntxub ntxub kuv tas zog lawm ces hnub ntawd wb sib nrauj ces nws yeej tsis tuaj na, cov kwv tij nyias tes rau kuv xwb. Kuv yeej xav hais tias lub neej no yog kuv nyob zoo li no xwb los kuv yeej nyob tsis taus, vim kuv tus txiv los tsis hlub kuv lawm, niam pog thiab txiv yawg lawv los tsis nyiam kuv, lawv tsuas hais tias kuv tub sab thiab lawv ib sij nrhiav ib qho teeb meem rau kuv xwb. Ces kuv nyob tsis taus lawm ces kuv thiaj li ua ib siab tawm mus. Thaum kuv rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hlub hlub kuv kawg, vim peb tsev neeg muaj tsis coob na, tsawg tsawg xwb ces muaj ob tug ntxhais ib tug tub xwb. Kuv tus nus ntawd los tseem tsis tau yuav poj niam thiab, ho kuv tus niam hluas los nyuam qhuav tiav hluas nkauj xwb. Ces peb tseem nyob ua ke xwb, ces kuv coj kuv tus me ntxhais los. Ces lub sij hawm ntawd wb los nyob wb ho tsis ua liaj ua teb, los nyob xwb xwb ces kuv tus me nyuam mas thaum wb ua teb mas dub dub tawv tas zog, tab sis wb los nyob nyob ces nws cas dawb dawb ntxim ntxim hlub tuaj. Ho kuv los nyob nyob ces kuv kuj dawb thiab zoo nkauj tuaj lawm thiab. Ces kuv tus txiv no ces nws mus tham tham hluas nkauj na, tus qub txiv no ces nws tham tham hluas nkauj ces nws tseem mus yuav tau ib tug hluas nkauj los. Tus hluas nkauj ntawd mas yog ib tug hluas nkauj uas tsis yog ib tug hluas nkauj mos mos ab na, tus hluas nkauj no ib tug nkauj laug lawm. Ib tug nkauj laug muaj hnub nyoog li 25 xyoos. Thaum yuav tau tus hluas nkauj no los txog ces thaum xub xub thawj mas yeej ua zoo rau lawv thiab. Qhov ntawm no mas kuv tsuas hnov lawv tham xwb mas kuv tsis paub hais tias zoo li cas thiab. Kuv tsuas li piav raws li qhov lawv muab tuaj xwb na. Ces thaum kuv nrauj kuv tus txiv no tag los lawm ces kuv tus txiv no nws tham tham hluas nkauj ces thiaj mus yuav tau tus hluas nkauj no los txog. Ces thaum nyuam qhuav yuav los ces yeej ua zoo zoo rau tas zog, tab sis tom qab ntawd ces niam pog thiab txiv yawg lawv mas sib ceg tas li xwb na, ho heev tas zog ces yeej muab niam pog thiab txiv yawg nkawd yuav ua qhev. Txuag nkawd tej khaub ncaws ua zaub mov rau lawv noj, pub qaib pub npua. Ces tau ob xyoos tom qab kiag xwb ces tus poj niam no pib nyiag nyiaj tuaj na. Pib nyiag nyiaj tuaj, niam pog lawv muaj tsawg kis nyiaj los nws muab nyiag tag nrho. Lawv muaj tsawg yam nyob hauv vaj hauv tsev, lawv yog yam khoom zoo noj, lawv tej qaib tej ub tej no ces tus poj niam no yeej muab nyiag coj mus muag thiab muab tua noj tag. Niam pog thiab txiv yawg yeej hais tsis tau ib los li cas na, lawv hais los tus nyab no ua heev tas zog ces tus nyab no tias yog lawv tseem hais ntau ces tus nyab no yuav mus hu tub ceev xwm tuaj muab lawv ntes kaw kiag xwb, vim hais tias tus nyab no mus qhia tias lawv haus yeeb haus tshuaj. Ces niam pog thiab txiv yawg ces ntshai ntshai tas zog ces twb tsis tau luag hais ib los li lauj. Tau luag thiab lawm ib txwm hais tias muab haiv neeg ua haiv neeg tsim lawv yeej yog tiag. Thaum kuv nrog lawv nyob lawv yeej tsis nyiam kuv li, lawv yeej tab liam kuv tub sab, tiam sis thaum lawv tau tus niam yau no los, lawv tus nyab no los ces ho tub tub sab thiab ua raws nraim li qhov lawv ua rau kuv, tab sis lawv ho hais tsis tau ib los li cas rau thiab. Ces muab niam pog thiab txiv yawg nkawd tsim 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 los muab nkawd kho mus pw rau tom liaj tom teb, tsis pub nkawd los tsev li lawm. Ces nkawd txom txom nyem tas zog twb tsis muaj mov noj, nkawd ces khawb qos noj nkaus nkaus xwb. Ho tej kwv yau tej muam ces tsis tau chaw nyob li, tus txiv los hais tsis tau ib los li cas li. Hais thaum twg ces tus poj niam no yuav npaj muab coj mus ntes kaw xwb ces tsis tau luag hais li. Ces lawv thiaj nyob lub neej los zoo li ntawd na. Ces kuv tsis paub tias yog zoo li cas lawm thiab. Tom qab no ces peb ho khiav los nyob rau ib lub nroog lawm. Peb ho khiav los nyob rau ib lub nroog deb lawm thiab ces kuv tsis paub tias zoo li cas. Ces twb ntev ntev tom qab no ces kuv twb mus yuav kuv tus txiv no lawm ces kuv tus txiv no yog ib tug hluas nraug na, nws kuj tsis yog ib tug yawg nrauj thiab. Lub sij hawm ntawd ces kuv mus ncig tab laj ces wb tseem sib pom ces wb thiaj li sib yuav. Ces kuv los yuav kuv tus txiv no lawm ces wb mam rov qab mus rau pem peb lub zos. Thaum ntawd kuv tseem muaj ib tug nus kwv tij nyob rau pem, lawv ua noj ua haus ces wb tseem rov qab mus rau pem. Ces wb mus txog rau nram ib tog kev ces tseem pom niam pog thiab txiv yawg nkawd tshaib tshaib plab zaum ntawm ntug kev ces kuv tseem hais rau kuv tus txiv hais tias, mus txog pem ob tug niam txiv pem koj es koj nres kuv nrog nkawd tham ib pliag tso. Ces kuv tus txiv hais rau kuv tias, es koj paub nkawd los? Ces kuv teb rau nws tias, kuv paub kawg, kuv yeej qhia qhov ncauj qha rau kuv tus txiv xwb. Kuv qhia rau nws hais tias kuv paub kawg, ntawm koj yog kuv tus qub txiv, nws niam thiab nws txiv. Yav tas dhau los nkawd yeej tsis nyiam kuv, nkawd ua phem phem rau kuv, tiam sis hnub no kuv rov qab pom nkawd, ces kuv yuav mus hais lus zoo rau nkawd xwb. Ces kuv tus txiv tsis pub kuv mus no, nws hais rau kuv tias nkawd twb tsis nyiam koj yav tas dhau los ces koj tsis txhob mus ze nkawd. Zoo tshaj ces koj txhob mus ze nkawd thiaj tsis muaj teeb meem na. Tiam sis thaum ntawd kuv yeej ntsia tsis taus nkawd, ces kuv thiaj li mus nqis nrog niam pog thiab txiv nkawd tham tias, neb mus dab tsi los na niam thiab txiv, cas neb ho los zaum ntawm ne? Ces thaum niam pog pom dheev kuv xwb, ces niam pog txaj txaj muag tas zog, niam pog feem kiag rau sab tod. Ces txiv yawg ho teb kuv tias, o, nyab koj sav, wb mus nram teb los na. Twb yog ob peb hnub no no nyab thiab tub nkawd tsis xa mov tuaj wb noj, wb tshaib tshaib plab tas zog. Wb tsis muaj mov noj li, wb noj qos xwb, wb tsis muaj zog los mus tsev li os. Es koj ho mus dab tsi tuaj txog ntawm koj? Ces kuv tseem teb rau txiv yawg hais tias, o, twb yog kuv tus nus nkawd ua ib roob plig nyob rau pem nej lub zos no es wb rov qab tuaj nrog lawv koom pem xwb. Es cas nkawd ho tsis mus pw rau nram teb ho cia neb pw mas? Ces thaum ntawd ces niam pog thiab txiv yawg nkawd ces quaj quaj rau kuv tas zog, nkawd thiaj hais rau kuv tias, nyab, yav tas los wb niam tsim tsim koj, wb niam ua phem phem rau koj, es wb niam liam koj tub sab li ub li no. Es hnub no tau nyab yau no los nws siab phem phem tas zog, wb muab tsawg kis nyiaj nws muab nyiag tag. Wb cov qaib thaum koj nyob es coob coob es koj tu tu es coob coob tas zog ntawd ces nyab yau twb muab tua noj tag thiab coj ntes muag tag lawm. Es tam sim no peb twb tsis muaj ib tug qaib, ho wb muab tsawg kis nyiaj ces nyab yau muab nyiag tag li lawm os, thiab nws tsis pub wb nyob pem tsev. Nws kom wb tuaj mus nyob rau puag nram teb xwb, wb twb tuaj nyob tau ib hlis no twb tsis xa ib qho mov tuaj wb noj li. Es wb noj qos nkaus xwb es wb twb noj tsis taus li lawm es wb thiaj rov qab los mus ev txhuv pem zos xwb. Tiam sis mas twb tsis paub tias xyov los mus txog xyov nyab puas pub txhuv rau wb noj li thiab lauj. Niam pog thiab txiv yawg nkawd quaj quaj rau kuv tas zog ces kuv thiaj hais rau nkawd tias, yog neb mus pem zos ces los nrog wb mus, thaum ntawd wb caij lub tsheb thiab, lub tsheb ntawd yog lub tsheb uas lawv hais tias yog tsheb muaj rau plaub leeg zaum rau hauv xwb no. Ces kuv tus txiv wb zaum pem taub hau ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj li zaum rau ntawm wb qub qab ces peb thiaj los mus tsev. Ces wb thiaj thauj nkawd los mus rau pem zos no, ces niam pog thiab txiv yawg nkawd quaj quaj tas zog thiab nkawd tshaib tshaib plab. Ces thaum ntawd kuv kuj tseem muaj ib tug me nyuam mos thiab kuv tus txiv no wb twb yug tau ib tug me nyuam mos lawm. Ces wb tuaj deb deb tuaj ces wb ntshai tsam nws tshaib plab ces wb tseem yuav tau ib qho mov thiab ib qho nqaij. Ces kuv tseem muab qhov mov thiab qhov nqaij no rau niam pog thiab txiv yawg nkawd noj tias neb tshaib tshaib plab ces noj qhov mov no. Wb tuaj ces wb xav tias wb tuaj sai sai thiab ces wb twb tsis yuav mov ntau thiab, tsam kuv tus me nyuam tshaib plab ces wb ho yuav npaj rau kuv tus me nyuam xwb. Ces neb noj qhov mov no rau es kom txhob tshaib tshaib plab ua ntej, twb yuav tsis ntev xwb peb twb yuav txog lawm. Ces tus niam pog thiab txiv yawg nkawd noj cov nqaij no, ces nkawd noj quaj noj quaj. Wb tus me ntxhais ntawd ces nws twb loj tsawv lawm thiab, twb muaj ib xyoos ntau yuav muaj ob xyoos lawm. Ces wb tseem yuav tau ib tug qaib ci thiab yuav thiab ib thooj mov thiab muaj ib qho kua txob rau hauv thiab. Vim yus yuav ces lawv yeej muab qhov kua txob ntawd coj los them rau, coj los pub rau qhov nqaij ntawd ces nkawd noj qhov ntawd ces nkawd niam noj quaj noj quaj. Nkawd hais tias cas kuv cov zaub mov yuav qab ua luaj es noj cov kua txob los yeej hnov qab, noj tus qaib los yeej qab, noj mov los yeej qab. Es cas kuv yuav ua zoo ua luaj rau nkawd, nkawd txaj txaj muag rau kuv li, yav tag dhau los nkawd ua phem heev rau kuv lawm. Ces kuv thiaj hais rau nkawd tias txhob xav dab tsi ntau ntau, kav tsij noj ces peb tseem los mus txog tsev thiaj muab nkawd nqis rau pem ib tog kev. Vim tias txoj kev ntawd ces kuv tus nus lawv ho nyob rau pem toj, ho niam pog thiab txiv lawv nyob rau nram hav. Ces muaj ib txoj kev tshuam mus li ob peb ruam ntawd rau tom lawv tsev ces wb thiaj muab nkawd nqis rau ntawd. Ces kuv tus txiv no wb thiaj li mus koom kuv tus nus lawv rooj plig ntawd. Thiab koom rooj plig ntawd tag ces wb thiaj los tsev ces kuv thiaj mam paub hais tias lawv lub neej zoo li cas. Ces wb los lawm ces wb los ua lub neej ntsiag to, kuv tus txiv wb twb los laus lawm. Wb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag ua rau kuv lub neej yav tas los tu tu siab tas zog. Tab sis thaum kuv los yuav kuv tus txiv no ces niam pog thiab txiv yawg lawv los kuj hlub hlub kuv tas zog ua rau kuv twb tsis nco qab txog kuv lub neej yav tas dhau los. Ces nim no kuv twb tau lub neej zoo lawm ces kuv tsis nco qab nyuaj siab. Kuv tus txiv los hlub hlub kuv tas zog thiab, es tam sim no kuv tus txiv twb tsis nrog kuv nyob lawm. Kuv tus txiv twb tso kuv tseg lawm es tshuav kuv ib leeg nyob lawm xwb, es kuv tu tu siab thiaj muab kuv zaj neej neeg ntawm no coj los tham thiab piav rau peb mloog lub caij lub nyoog rau saum huab saum cua no xwb. Es thov ua tsaug tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws uas nej tseem ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib los rau thaum xaus thiab. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj.